Við ætlum að tala allt annan hlut. Það bókakaupstefnan í Frankfurt. Ég ætla bara að tala við þig hana, Þorgerður, því að þú varst þarna í íslenska skálanum. Þú varst í starfi svona móttökukonu og varst að sýna fólki skálan. En í rauninni berð þú talsar ábyrgðar að þú varst menntamálaráðherra þegar þetta ákveðið. Já, þetta eina af þessum hræðilegu ákvörðunum sem voru teknar 2007. 2007 nú svo vinsælt ár. Og þá álautum við að þetta væri mjög heppilegt, þetta væri þessi stóra mikla kaupstefna sem myndi svona ýta bókmenntunum okkar áfram og síðan var þetta ekki óeðlilegt að þegar við stöndum frammi fyrir hruninu 2008 þá var þetta eitt af þessu krítísku punktum hvort að við ættum að halda áfram með þetta eða ekki og það var ekkert óeðlilegt að það sjónarmið kæmi fram að við hefðum bara einfaldlega ekki efnað. En á móti kemur að þá og auðvitað voru mjög margir sem vildi bara við einangruðum okkur og hefðum ekkert samband við Evrópu, kannski við Kína en bara alls ekki að við hefðum einn sambönd út af við, en ég held að þetta hafi verið rétt ákvörðun að halda áfram með þetta tvímælalaust því að ef við eigum að fara að vinna upp okkar trúverðugleika, hvar erum við sterkust, það er á sviði menningar og ekki síst á sviði bókmennta. Og þar held ég að einfaldlega við höfum gert rétt að halda áfram með þetta og síðan náttúrulega eins og þú sást sjálfur þetta var miklu stærra og meira heldur en maður hafði í rauninni gert sér hugarlund og hann Halldór Guðmundsson náttúrulega búinn að vinna kraftaverk ásamt sínu fólki hérna og allir hans svona fámenna starfsfólki en góða og við hinn sem komum hérna og gerðum það sem við gátum en það var líka óskaplega gaman að finna stemminguna hjá Þjóðverjum ungum sem gömlum unga fólki var ekkert endilega að fara að koma að hitta og sjá nýju rithöfundana heldur líka gömlu Íslendingasögurnar og Þjóðverjarnir komu þarna, sóttust eftir því að vera þarna, voru sumir hverjir alveg brjálaðir að það voru ekki náðulega mörg sæti, við vildum fá sæti til þess að vera með Íslendingum í þögninni, því þarna var fólk, þetta var nokkuð eini staðurinn á þessari 300.000 manna kaupstefnu, það sem hægt var að setjast niður og svona rýna í bók. Svona vin þarna í þessum sal með þessum tjöldum þessum að eru sýndar þessar myndir og lesendum. Já, endurnýttur Expo-skálann í fyrra, hann er greinilega margnóta og þetta eitthvað, ég held þetta sé konsept sem við eigum að taka lengra, svona í framtíðin að reyna að vinna þetta betur á grundvelli svona sakanhæftis Íslands, við eigum að gera það. Viðtökurnar hafa verið eiginlega alveg ólýsanlega góðar hjá Þjóðverjum, í þýsku pressunni og það. Já, miklu meiri og betri heldur við gerðum okkur í hugarlund. Á sínu tíma þá vorum við að láta okkur dreyma hugsanlega 100 þýðingar en svona raunsætt var kannski 60 þýðingar. Við erum að enda í 220-230 þýðingu, þar af 160 bara eftir íslenska höfundar. Þannig að þetta orðið miklu stærra og miklu meiri kynning. En síðan spurningin hvernig við tökum þetta áfram og ég held að við megum ekki fara í það að byggja upp einhverja tálsýnir hvað við getum gert eftir. Ég held að við verðum að vera svolítið raunsæ en tvímælalaust að hugsa að reyna að nýta þessa fjárfestingu enn betur. Já. Það er stundum sagt að Íslendingar gangi alltaf svona aðeins og langt, þú veist, þeir ferðu svo sjálfhælnir og hræðilegir þegar þeir geta komast eitthvað svona aðeins áfram í útlöndum. Kannast þið það, aðeins áttu það. Erum við þar núna? Ég reyndar held að mín reynsla, mín impressjón af þessu var að þetta væri alltaf nefnilega furðulega smekklega gert með það sem við eigum oft. Já, það er eiginlega það sem þetta sjálfsól okkar, það var ekki til staðar, heldur miklu frekar auðmýkt og það sem margir Þjóðverjar einmitt sögðu og þeim fannst einkenna skálan að það var þessi djúpstæða virðing okkar gagnvart bókinni. Þetta var skáli sem snerist bókina, ekkert endilega Ísland bara, heldur bókina og íslenskar bókmenntir. Og ég held að það sé það sem að Þjóðverjar kunna með og reyndar margir fleiri frá mörgum fleiri en löndum. Það voru Englendingar, Bandaríkjamenn, Kínverjar, það voru alls konar fólk sem kom að það. Og ég tók á móti Nýsjálendingun og fór með á skálan sem að muni vera næsta gestaland á Frankfurt og þeir svitnuðu svolítið og áttu sig ekki alveg á hvað þeir væri í rauninni að fara út í eftir að hafa séð skálan en sögðu við höfum þó allavega ekki nota kindina, það geti vel verið að þeir myndi nota kindina. Þeir eru ennþá meiri kindaþjóðin við, þeir geta verið með kindur. Þeir eru trúverðir í kindabisnis. Þeir eru ótrúlega miklu marga brandar en svona kindur í Nýja-Sjálandi. En þetta er eitthvað sem við eigum að reyna að hugsa hvernig við tökum áfram á hógværan en svona raunsæðan hátt. En hvernig með peningalíðin á þessu? Það voru settið þarna einhver peningar í þetta? Já, það voru settar, við áætluðum 300 milljónir í þetta og það er það sem ríkissjóður hefur gert, þrátt fyrir fall krónunar þá það þannig það haldist samt við þessar 300 milljónir en leið að þá hefur
hafa Þjóðverjar, þýskir kaupsýslumenn staðið mjög dyggilega við bókmenntakenninguna og ég held að það séu 130 eða 40 milljónir sem að Þjóðverjar, gamlir vinir Íslands, þeir eru ekki allir farnir sko, frá Evrópu, hvað þá Þýskalandi og þeir hafa stutt við bæði bókmenntakenninguna líka það sem hafa gerst umfram og Gabriela var með sýningu R, við vorum með sýningu R og Ragnari Kjartansinni og það mótettukórinn kom og ýmsir tónlistarviðburðir sem að meðalans Þjóðverji sáu sérstaklega að Þjóðverjar eru náttúrulega mjög vinnveittir Íslendingur og það hefur náttúrulega vakti svolítið athygli að Guido Westerwelle hélt þarna ræðu þar sem hann eiginlega sagði að Íslendingar ættu að koma inn í Evrópusambandið. Já, við getum alveg talað, það var mjög pólitísk ræða hjá Guido Westerwelle. Hann liggur reyndar undir svona ákveðna ámæli í Þýskalandi eins og þú veist og það er spurning hvort að hann hætti fyrir en síðan sem utanríkisráðherra og mér fannst hann tala svolítið eins og frjáls maður og þeir sögðu það líka aðstofamenn hans, hann hefði ekki verið svona góður lengi og þar sem hann var að tala mikilvægi þess að Íslendingar væru að tengjast sínum viðarþjónum svona traustari böndum og hann ítrekaði það að Þjóðverjar myndi taka vel á móti okkur varðandi Evrópusambandið en meginmálið hvað það varðar, ég skal ekki tala mikla pólitík, að við Íslendingar sjálf við ákveðum þetta og við fáum tækifæri til þess að ákveða. Takk að þið fyrir að koma hérna, Gerður Katrín, við og ykkur við höldum hér áfram með Þorsteini Pálssyni hér eftir.